ya County Assembly ya Nyamira and the chairman ya Public Accounts and Investment Committee. Asali tukoli ala na mweguro mo speaker weli tukakwanire ega tunara kama maendeleza akwana in Nyamira County. The county ya Nyamira. There are only 2 places that apunge mashinani can be done. According to County Government Act, at stated place, as assembly era irwe karanse, wikabe ekiwango kia municipality. Municipality tobwate ere Nyamira, iga headquarter, municipality ya kabere tobwate ere Keroka. Anything getali Keroka gose Nyamira, okuno kobuna lichiko. Akikende nke yabo. Abina abantu balenge chiro. Ine chiro yarenge. Namba isato buna umushimiwa atebire amangana yonsi ipi nje buno oyomo bale house leadership twakwandire nomo sikomo gavana Nyamira taba bekene natonya kukwana iga settlement ya genderete ase republic ya Kenya igore amangana Nyamira personally nje nalenge Nairobi kera assembly antumete ndalenge genderete igore ya settlement contest nero asa office ya Anthony General walibako cassette 3 weeks ago bakadikali ruba kujia office ya Auditor General baba tabini kibao kora paka igore kera na ruwe to Nairobi ichibundiracha so on the west ogasette rigentek na andike ngeyo odigeria no cassette not serious ni patna nja basani mali fake na andike tokeri ngeyo it's not valid it is a fake when you go attract public sympathy. Kenda ngeja attract public sympathy. Alintu arueto balipata gereba bwatu actually and we have recorded statement in DCI in Nairobi. Nima etega tokega ndarete bonoiga nesegi yobo kurumi ase county. Orocho monto okonya korwana. Epinto de bigero into twale ngepunga twa drichi twa eti a committee report chechi committee bere aba ishimiwa bancherana report yechibesa kye nyomba ya County Assembly yo speaker yari kwagacho ebwata bakurumi bole igoro no ane government agency egoro national NCA ashike gentokeli igo aso bwenge na toko kwa na bono iga bunge njiri bere Nyamira the richment bunge right office na ndo dibasho tete kabana no speaker acha akore bikabya igorwa we wodi ya kiamonyo asebunge to igonde como deputy chief whip na boigo nde speakers panel 001 aselit kuriala yaro igonte te koirani aba MCA baitongambia mono to ikaransire bikao byeri tuko korumambia to ikirichinsechi na boigo koberani ngambia mono asebiri byonse mwaetia asa assembly ya Nyamira na enen chenare ngomo speaker antenenera asengencho omo deputy speaker ito arenge isko ase safari bono mugaso yonte tego tebia abantu baito ba Nyamira na endemba tebienga ase Nyamira county ntobwati chibunge ibere etobwate ebunge yemo ekobera magacho ya assembly ya Nyamira ariga settled by the government na ende boigo etobwate bunge yemo eria se mwatotomete tokoregas twarorire abande bakorendwa gose bakorauna norio orengo mo speaker twaruse ti office mintokero bakongainwa nganto bwate bunge mashinani ando aminto moiso koinyora e wiki ria eta ntu aetia omuswada asa assembly ogote wange se county ya Nyamira ntobwate ngendo yekoro kubunge mashinani ekero ichiko ligota ngekero mutete koenda asaba na inchi emowetia asa assembly ngendo tokoro keri solution na ende mwake chikura chibes ebe supported in 2/3 yawa MCA bonds banchira ngando tete koenda iga ali mashinani kuri kororaba na inchi na waigo budget yoko gendoro eti bunge mashinani taliye gendo kyo monta ko imoka endabe ke gaseti atebe nkumira na are na ba MCA gari batoka na bunge mashinani rorio ntotiga to enda mugondo seito toleme
yonde teko baira ase egaseti notes yasogete marogoba yale gotebanga bunge mashinani nererero chibunge chonsi chia Kenya including National Assembly na county government assemblies echia chagete chia ruete recess tele saba omotienyo okabere lero to ikireta la 27 na lio oli olengo mospiko gorgokera agatebya bantako igora assembly chonse karja ruete recess tele saba omotienyo kabere Kenya ngima assembly chigenderete muno na induto iraneta tuagendera ilikorwelio korera bananchi gas ali sega seti notes ate batendera ari koigora tatebete murigererie notes iri teri ikiri ingayiba MC bali ochikumirana bunge tari gendo ira mu mondo nyombo tatanga assist asaba ochikumirana so bali baenda bunge mashinani nyiwete sibare gosema wawe meteime etata ya wananchi kinege ndo geteyo no konya koruta chinta chocho umuntu konya koera aba sie bacholire babuga ati omurengera libyo montoyo omo ekero impeachment ya etiwa assembly teli koira ni gumagega omoskoyo kero monyene igari ase court na begete bina bigo challenge ngata bete impeached igo na manye tenga na impeached bono no go challenge una kero kende ta bete impeached mondo ta asa konga inu okero ta bete impeached okero was impeached he knows that kiagara na kiagara ta jete court ekero bwate kina court igo go ganya bake kina kiagamba tali naenda kwendera konya kungaina abantu nga naye ebunge ekero kubiki gaseti notes ya assembly yekobe kunomo clerk ore mo chief executive officer of institution ya assembly tali mo speaker and tali mo speaker anche irego correspondence on behalf of the assembly donde te koina libageri inte abantu baitonga ndubati bunge ibere na funds nchiyo chikorani chibunge ibere as county government ya Nyamira ali ase barengerero ne kero bachigotarera omosikoma gwawa nkora ngina ende bamongaina komogokinga bamochorire gento bete gotigira abwo ntebenga aseli tukoria lero staff ya assembly ya Nyamira amona abasike aba MCA baoro kirio gotanchira na kwabone njere bintu bikogendi egentege tangani koru executive bali ni ruchibesa omoshara komenda chi allowance chiabo egara assembly tobate togoroka operations and maintenance funds ebunge yasinyiru kogendera asengenjo omo minister no mo chief officer bangire go sign kibesa togoroka O&M operations and maintenance egere bunge nyore no na masakara unaya ekori kebinto egere bunge nyore yakane no na mache egere bunge nyore yakane ebinto binde bikogere bunge gendere igonta etekobori umuskenya libo umugabano wa Nyamira county atigane we sonania amangana ya assembly eyagera staff yaenda baka office ya yalia na boigo yaenda office ye court got de camera na mikabo enchera batigirwe no na bana babo school fees batari konyarako enchera batigirwe no ne ndagere enchare bariete batanya go akanu kibasi chao we onda de kwera sanga kurumu tinyokia ndo mwakoria mbaka lero besa nchia nyago cha assembly chiwo kana gento kende gionse kibese china chitalera na akora gento kende gionse kibese gine chi assembly nchigo kora tagonyara go chirusioro tigabwa to ke kibesa abwa to ke to the assembly the legitimate assembly egara assembly egende Swato Sunyatunga nchigo nominated ni party ya ODM ekena kiagere na njira iga asugukwana mangana wale ikoria lero na ya ekeronje na betu nominated ni party ya ODM ana agite paka aga iga assembly ire ga ya Nyamira sama gatari ngabasuo ni in na ande tinti tikoro kigwande asemwanda kogenda na assembly ngari agento kyobo kumingeringa
abantu bande twabate nominated na barabo na babere bare elected ngo bwati bakare omuntu kurukokero obete imbigi abakora kibarasa kiaye kero ke ni chukura akoriya kero ke ne mirima akoriya ngane re bakunya kubwati kurumagega mbanya gocha bunge ga igese bachora tubakate go bakore gasikurwa emetinye kare ko bitano no kene ngere baira to kwa no kunya kubwati okero kurumagega lakini amanyire kibakubwati okere kenene ngere no okero na kurumate kibasa kinyingi sana kurwa se assembly gaiga ekara kurumati wa china chako nyako batonon na chibako nyako mubwate sia kusenari bwangu chiere kuba uchikoera mbere nego chaka iga tokori gas ya wananchi ba